Ako, la. Dusula, dusula. Karbi Ajangurong edi. Oh. Karbi pa. Wow. Bibi oi kali bo. Thank you so much. Ning sampik, ning sampik. Dusula, labang ke choi. Solo ko choi hong tho. Oh. Pula solo di. Kalang, kalang. Bye bye. Chini ni thik thik ni bo. Thik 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 thik. Neli chingchoi bo no. Jo. Langmepik di. Comment nama chini tha. Ba nangliphan nangkachetong long tha, ekdom ning sampik lo. Oh, ning aklong pen choro parpik lo nangliphan tadi. Mar abor langni pu alangli kevang pu ning chingsampik lo, kardom. Kardom, welcome back to my YouTube channel. Kadokave aphan pen kurvangthu lo. Non neli do ke lake Dikesir Karbi Langpi Jonasing Bey arong si do. Ahavar ladak ahavar si do. Pi apot ma pulo tangte, neli ni kachinghon nei Kungri Teronpi alangli neliphan ajak dingklui pen nangchopha di chojun along. Lasi pini abang apor nangchipi pen nangchetongdun. Lapen ning sampik lo neli dung labur ke abang alangli. Alangli kardom. Helo Kungri Teronpi. Kardom. Kardom. Oh. Neli men Kungri Teronpi. Lapen neli hemtun ke Dikesir Karbi Langpi Bey arong, Jonasing Bey asarthe hem. Ahemtun mate ahem aripi lo. Oh, thekthedet pusitame. Oh. Don atum. Non abang ke neli bongso abor langni di, kai kevang pen pusitame alangli a-video neli langdunpik ning sampik. Mane alangli pen chetong longle ako pusitame ning sampik. Amatsi neli ning aklong pen mathalo alangliphan abang neli message pilo. Amat ke alangli abang pusitame ning kemesen ajok neliphan pusitame alangli nang-accept lo. Amat chingki chethan pon longlo. Aphi abang ke contact number chehanglo. Amat chingki pon amatsi ning sampik an chingki mepik an. Amat lasi neli hem non ilitum Karbi Honghari atum ke chojun barithe bari-e do di, hako pen pusitame amat lasi nelitum abang ta barithe bari-e aphan nangchepasung lo, sining recho aphan, amat laso arni neli ta arni keme pu amatsi abong abor langni aphan kachohang lo, lasi non neli pusitame alangliphan ning kachethe pen, neli ning kachingsam pen, asap sovet pusitame ning kangsam pen, Karbi apoho epakvet pusitame pipajirji pu bongso abor. Ning sampik lo, choro parpik lo to. Ning kachingsam pen alangli neliphan isi poho di, ilitum man kethe nei poho pen neliphan nangkarju tho. Ning sampik lo di. Keme oi kali don marli atum sitame di abong aphan ning kachingsam lo, amatsi ya. Me langno sita ilitum Karbi atum ke aman kethe nei apoho lo bo. Ako, la. Dusula, dusula. Karbi Ajangurong edi. Oh. Karbi pa. Wow. Bibi oi kali bo. Thank you so much. Ning sampik, ning sampik lo. Dusula, jo. Labang ke choi. Solo bo choi hong tho. Oh. Pula solo di. Kalang, kalang. Bye bye. Chini ni thik thik ni bo. Thik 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 thik. Neli chingchoi bo no. Ning aklong pen alangliphan suri suri kardom lapen de choro parjir lo. Alangli neliphan di nangchopha lapen te jo lapuson lamthe si avedetlo. Di, neliphan nangpi nangpajir pon ning sampik an mi. Lasi, kaikim tame, neli ahin tame, ahirjume lapen te kaikim tame di. Ahirjume lapen te support doverlo. Ansose klem me dam me di. Nangdok ring ni pen, tame sen di pan ahirjume nangpidunlo lapen di chojun seme mephun pen churingchi pusi ingthilo. Anke anuttin aphan tame alap pachini ingtung, camera abang alom sothat, aphrangsi lapu. Kardom ake hai. Oh, kardom. Kardom. Oh, nangli men. Oh, kardom. Oh. Neli men ke Dorsing Teron. Oh. Neli su lo lake. Oh. Dak Behem si nangkele, amatsi neli ta chojun ok nangchodun amatsi apor keme nangchetongdun apot. Oh. Neli ta, neli su aphan pen nangliphan ta choro-iklo, kardom. Chorolo. Lapu dothulang yo. Kardom ni. Oh, chok chok thangthe thangthe kardom. Kardom. Oh, nangli men. Neli men Kungri Tissopi. Kungri Tissopi di. Konat pen lo ne? Neli Dongka pen. Dongka pen di, chorolo. Oh, kechiphu. Oh. Lapu abang en neli te pohai asopi lo. Kalang ni? Oh. Kalang lo, chorolo ante to. Lapu kardom ake hai. Oh, kardom. Oh. Neli men Bhuban Engti. Oh. Neli dak, neli don lo he. Oh. Jo la neli bahai atum asopi lo. Neli Philippi. Su lo, su lo. Oh, asu thulang, lasi dak. Mane, nangchetongdun di. Chojun pusi nangchetongdun. Chorolo dente. Kardom. Oh, puthot lo. Kardom to. Oh. Oh, neli su ahem lo chojun nangkedun ik neli. Kalang di? Oh, nangli men? Si neli men Basanti Englengpi. Oh. Amat nelitum kedo ke Dongkamukam. Dongkamukam. Amat nangliphan nangchetong long ta ekdom ning sampik lo. Oh, ning aklong men choro parpik lo nangliphan tame. Lalo. Tangke anuttin aphan tame kardom. Oh, koson ne di, men chethan ingti nang ma? Oh. Oh, aphrangsi lapu hadang. Neli men ke Rebecca Senarpi, oh, dak arong asor lo. Kalang di? Mar abor langni pu alangli kevang pu ning chingsampik lo, kardom abor langni. Choro parpik lo. Pu tame? Kardom, neli men ke Mirlon Timungpi, dak mat lo he, neli rong lo. Oh, choro lo. Pu abang ke? Kardom, neli men Zingmar Teronpi. Okay. Neli hem. Nangti hem di, lapen lo nang ke? Dongkamukam. Dongkamukam apu. Ha Philippi. Lapu neli ni asopi lo. Ha di. Oh, kardom. Okay. Pu abang ke? Kardom, neli men Priyanka Teronpi. Priyanka Teronpi. Pu abang ke? Kardom, neli men Puspita Beypi. Okay. Adunthu abang lo, pu abang ya kleng lo, pu abang adunthu abang lo. Pu abang ke? Kardom, neli men Hunali Beypi. Hunali Beypi, anke lapu. Lapu ke ni? Oh. Neli men Monalisa Beypi. Oh. Dak arong asor lo, dak Bey arong amekar lo he. Choro parpik lo. Nangli vangpon nangli aso se. Cholo, cholo, ning sam lo. Lalo, tin tame di. Jo. Langmepik di. Comment nang chini tha. Ning sampik lo, chingthang lo. Pu pen cheng lo. Jong pu pen cheng lo, Karbi achoi pen cheng lo di. Tong set lo jo. Matching lo jo. Jo nai tha jo. Choro parpik lo. Ni, puthot nangliphan tame ning sampik lo. Lasi nanglitum tame anuttin tame arang atum aphan tame hirjume than nang di. Abole itum Karbi jan chinghon ponbom nang di. Lalo ningkan kimi neli first gift lo bang ya. Ning sampik lo. Lalo. Choro parpik lo, lapen kadokave di ilitum Karbi solangdo arat do-an atum pusitame ilitum komatsi mesen aning kamatha pon ma. Laso abangphu abangphi aphan ke ilitum pusitame angsong kengkam aphan ledunji aphan ilitum pusitame ning isi pen arjap dun nang. Lasi neli pusitame neli hem ave, non pusitame neli hem lo di bo. Mane rapik sitame hedi alangli bongso aphan, bongso aphan hedi neli alangli pulo mate neli ta neli pulo. Neli pu aphan pusitame ning chingsampik angbong kaike pen pusitame neli hedi neli sa langdunpik. Lapen non pusitame ako nangliphan nangthekdun thulok lo, amat nangliphan ta hedi abisi ning nangchingsamdunpik. Amat lasi hedi neli bang lason kamatha kimi atum aphan pulote hedi, bongso ason kamatha kimi bang ako ansose si do nanglang. Lasi neli pusitame ning kangsam si bongso aphan lapu bang vet pusitame lapen choi pusitame hedi. Lason tong ne bongso ning chingsam. Ning sampik lo, chingthang choro parpik lo. Lapen di neli lamthe si ning jeng tung du. Labang ke pilop lo tangte lapu. Introduction neli ahin pen di, ani Kumli Teronpi. Alangli ke aning dam mepik. Lapen te neli project kedeng tin di video semar tin lo. Alangli dordi puthe along alangli ahin pen suri isi mate suri hini pharo pho do lapuson atangka neliphan sami nang donate ver. Pi apot ma pulo tangte neli nuvet ke jakong ave di. Nanglitum rat atum si chetudun nangcherapdun pulo tangte hula subang hula bangso project along chundunpo di, men bikun pen chunpo, pilongpo, pi pajirlongpo. Si alangliphan tame ning sampik lo, choro parpik lo, neli project team along tame kaike ma tame dode sangse pen nangcherap apot. Lapen te ning sampik lo, ahem tame langmepik. Keduk keplang ke thang alam ave. Di anuttin ta isivet ning isivet pulo tangte choklo lahenlo. Kachinghon seroi henlo di, kethe manpeng chipi henlo. Lalo lasi penang atum nangchetudunlo, kevang ba heloving heloving atum ta dunlo dak, ke hadak nelitum abang ke hadak le pali nang di. Jo, latum ancho sek ne angni dunlun, lapen arji tame pikpik. Latum ke abong pen ati lo de ho. Nangmen pilo, nangmen pilo? Nangmen pilo nang ke? My name is Jirmir Teronpi. Your name is Jirmir? Teronpi. Teronpi. Anke what is your name? Nangthan no, nangthan tete ne ning oilak po ne. Lalo, abong amen labang ke, akibi abang ke pilo? Amen chethannon. Akibi abang? Alir, oh, ketherak di, anke lapu abang ani atum lo yo, ni kardom. Nangli men? Neli men e Hanri Teronpi. Oh, kalang di. Choro parpiklo alangli si neliphan tame yo kiru kethai pen chenglok di, han an nangkahordun pen chenglok. Alangliphan tame ning aklong pen choro parpiklo ni. Non nangli hadak Kunturi along pali bobo? Pali. Kalang di, choro de ho, alangliphan tame choro lo. Ayo. Choro lo nangliphan ta ong. Kalang di. Lam akhelo pen pusitame kevang achepaduk apot dak an humri apot choro lo alangliphan ta. Kurvangthu, kurvangthu. Accha, anke pu mo ne anke chosek hur arjulong. Ani hem ke pini actor actress atum vang pu bon. Di, lasonsi pu di. Lasonsi anke, kipu lo la. Anke kopi pi me yang pu. Ala he, lason po. Horjun, ne pei ne po ke horjun o. Nephan ke nangjordetji pu. Laso video kelang he di. Laso video kelang amonit, laso latum aphan kerap amonit si kevang. Apot ne ta video chetili dunji ta ho. Kadi pu. Son ma alir son? Alir, alir koson na? Alir so. Alir so. Son ma alir so ningje? Oh. Alir so. Alir so. Oh. Kalang lo puna. Lalo di cute pik ani. Apai aphan anta hedi avelo kroikre pin lo mo. Mane hedi ne dampo actor vanglo, actress vanglo. Video kelang dam. Alir so hi puna lapu hi puna. Hi puna. Nari pen, nari pen. Nari pen. Hi. I love you puna, I love you. Fly, fly. Ketherak lo. Therak pik lagi. Adap keme kardom, labang ke ani hem lo, ani hem si patu abang ke daksi sai kok lo. Di, non abang ke bar bo lo. Adap 7:52 AM lo, patu abang ke damuni ta lo, ipot ma bulu tang ting ting nang ting lo mati di. Anke hala pu tovar meme, ako ingnar, bining nar ta do mati di, amatsi damde dat lo. Anke lalo, non damde aphrang ha, aphrangsi apu ani. Good morning ni. Good morning. Morning, morning, chepaduk pik yo. Pipi lo pulo tangte la nai bor abang ke. Vo-ok di. Vo-ok kimung. Vo-ok kimung. Wa, local avu lata. Yo, nangmung pivet lo. Anke dothulang, Suleng lah, lah lo. Oh. Anke lapu abang ke? La abang ke okjor. Okjor, oh, ho, ho, special ke la pian. Abang ke sikar khli aphak ok le he. Oh. Aborni abang ke. Lalo ning sam pian lo ni, ning aklong pen choro parpik lo. Neliphan apu an akanghon apot. Choro parpik lo bong nangli. Oh. Sitame apor chipi pen hedi, nangkahumri kevang apor, lapen tuve abang ke. Oh, ingting kup pu pu amatsi padamde detlo, bongso aphan pusitame. Amatsi non abang ke, alangliphan pusitame, buha kedam pu kachingjok pu pusi, non abang ke kesik pidun lo don marli tum. Ning aklong pen choro lo de. Thangta nanglo dun mo me bong de. Lo, thangte, thangte ni, la-an dopik an ya. La-an. Kardom. Kardom. Lapu abang ke neli kachinghon nai, lapu ani lapen te, mehai lo. Patumi abang ke chingki chethan long ida, pi apot ma pulang asai do-ikpik. Nangli arpu chethan ik tha te. Neli abang ke dak Dikesir Bey arong asarthe lo. Dak neli mekar do-an pen sa neli abang si isi rat api si rong dak neli rong abang ke Dikesir Bey arong lo. Pen puthot tumi abang ke sining cho longri cho kardom pon, kardi pon, thok pon, jir pon, thok melo, jir melo. Te mekar mithur don rap kadokave ta nangchetongdunlo, lapen horhak hortibuk kadokave ta nangchetongpetlo, pen nangchetongdun apot kadokave aphan tame don rap khei amei atum aphan an pen arnam achor dum atum an aphan tame ning aklong pen alangtum aphan chorolo, kardom pajirlo kadokave aphan ta. Lasi puthot pini to dak abang ke nelitum puthot Serphumang kadokave, kadokave kelang ta mesenlo, pen puthot to dak abang ke hanbor kelang denglo, si non hanbor abang kelang lela. Alom sup hisan bor abang lang ponji. Si puthot nangtum tame nangchetongdun apot atum aphan chorolo. Si neli ahin pen abang si nangchoro thek choro. Choro parpik lo ni.